Oras madihita salutna. Oras. Suaksongoni nang amanami inanami nambat dohoti pertangyangan di bagas nabe. Adorang sota puka pertangyangata martangyang nahohom mahita. Amin. Tapa sadarwata, tapa rade endeta sian bukwede nomor 575 ayat sada dohot 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Tigordo akkadalan ni Jahoba, jala halak partigor mardalat disi, alai anggo halak parjahat tarsuladit do disi, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, sai togihon mahami tu anakmu, asaibana napunahami. Lehon madihami haporsiaon nasitong, asa holako sabing haporsuan nami. Unang luas huriam marhaposan tuaka na dihasyanganon, ay holan hodo haposan dohot hapurusan. Saya si maroham, patuduhon tuhami dalam tuhatuaon, asa jupak kami asini roham na godangi, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di partangyangat tabor nginon, imana tersurat di Psalmen bidu 34, mamuka sian ayat 12, saat rodi ayat 10 lalu. Tajahama marsikat sorin. Romahamu aliak kanaha manangihon hatakon asa huajar hotu hamu partureni biar mida Jahoba. Isedo bawa nama kaholohon hanguluanon maka holongi ari-ari manida nadingkan. Sai jagama dilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si pautoto. Sumurut mahosian hajahaton jala ulahon nadingkan. Lului hasonangan jala pareak mai. Sai manatap domata ni Jahoba tuaka partigor, jala pinggolna tu hangguak nasida. Matua aloni akasibayan najat dobohi ni Jahoba. Asa disiapon sian tanoon barita nasidai. Rap mahita majaha, mangangguhi doa ka partigor, gabi ditangihon Jahoba do, jala di paluan nasida sian hagogutan nasida sudena. Ido sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa.
Amin. Mari dihita. Asiniro hamadi hamudo dame nasian di bata amat tai marhite-hite Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Hata di debata di parpunguata budarion artangyangan di tonga-tonga di Huria ta HKBP Pekanbaru. Tersurat mai di buku Rom biddu 12 ayat 17 tol hasro di ayat 20 sada. Songonoma tersurat di si tapai huti hukma. Unang balosok kamu najat aloni najat rikoti hamu manadinggan di joloni halak saluhutna. Molo tarbahen itap natar patu pahamu tiop pamu madame maradopon halak saluhutna. Hamu aka nahina holongan unak kamu marlulu. Pasahat hamu marimasi tu debata aitar surak do diau do pamaloson au pe mamaloson ninna Tuhani. Ope juppa male musum lehon ibana mangan juppa maua sibana painum ai songon napa gukogara do hotu atas uluna anggo di baheko songoni unang matalu ho di bahen hajahaton alai talu ho mahajahatoni marhite-hite nadenggan di hata Indonesia Roma 12 ayat 17 hingga 21. Janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan, lakukanlah apa yang baik bagi semua orang, sedapat-dapatnya. Kalau hal itu bergantung padamu, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah kamu sendiri menuntut pembalasan, tetapi berilah tempat kepada murka Allah, sebab ada tertulis, pembalasan itu adalah hakku. Akulah yang akan menuntut pembalasan, firman Tuhan. Tetapi jika seterumu lapar, berilah dia makan. Jika ia haus, berilah dia minum. Dengan berbuat demikian, kamu menumpukkan bara api di atas kepalanya. Janganlah kamu kalah terhadap kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Menjadi ayat hafalan bagi kita, Roma 12 ayat 21. Mari kita sama-sama mengucapkan Roma 12 ayat 21. 1, 2, 3. Janganlah kamu kalah terhadap kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan
dengan kebaikan. Unang matalu hamu di bahen najat alai talu kauma najat hajahatoni marhite-hite nadenggan. Ima sahakna Huriana hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus na mangihutton partangyangan non di bagas tabe songoni manang di bagas di Huriata HKBP Pekanbaru utabi hami mahamu horas madi hita saluhutna di bagasan lasniroha toktong makabolatehon pasu-pasu di bata mar hite-hite haluaon di tonga-tonga di bangsota dohon nami ma tusuderu asli Huria horas madihita saluhutna salom jalan merdeka. Merdeka. Hamuna hina holongan haluaonna siat dewata mabuan ngolu na dumenggan ngolu na marmutu bahijatok kita tu akka pangatusion jala mangarahok kita tu ngolu na idok na ngolu na berkelimpahan termasuk marhiti-hiti haluaon kemerdekaan na pinasuh-pasuhon ni Tuhan debata di tonga-tonga di bangsota 76 tahun dirgahayu kemerdekaan Republik Indonesia. Molo tajahan akin ayat hafalan tai ayat siapilone unang matalu hamu di bahen ajahaton alai talu kamu mah ajahaton marhite-hite ulaun nadinggan. Memang di bagasan ngulu ni hak Kristeno tahun iko parhatutota do toktong do hita di bagasan partong tangan di dalam peperangan rohani secara sadar atau tidak sadar kita semua ikut dalam sebuah cosmic war, dalam peperangan kosmik. Itu sebabnya setiap orang Kristen apapun yang kita katakan, apapun yang kita cetuskan, apapun yang kita lakukan, semuanya itu pasti dalam rangkaian, dalam arak-arakan sebuah cosmic war, dalam peperangan rohani. Jika seseorang melakukan sesuatu, di balik itu semuanya ada semacam semangat, apa yang mendorong dia melakukan itu. Itu asatadok rupani partok tangan di partodion song naidoknya Apostel Paulus di Efesus bidu onom, inilah peperangan rohani. Oleh sebab itu Tuhan memberikan kepada kita perlengkapan rohani. Bagaimana kita bisa bertahan dalam dunia yang penuh dengan tantangan, di mana kita harus hidup menjadi saksi Kristus. Jala Apostel Paulus do dibuat memang gobaran ni partok tangan ni halak Kristen songon laskar Kristen hita di bagasan gobaran ni haporseaon. Molo idok dison unang matalu alai talu hokamuma, berarti ini memang konsep menang dan kalah. Ada kompetisi, ada peperangan. Termasuk dalam perang. Perang selalu menggambarkan kepedihan di dalam kehidupan. Molo adong penamonang, adong natalu. Ido asa ido Apostel Paulus unang matalu hamu di bahan hajahaton. Alai komonang do hamu. Alam molo dang tataluhon hajahaton itu manalu kita. Jadi unang matalu hamu di bahen hajahaton alai taluho kamu mah hajahatoni marhite-hite nadenggan. Hurian itu hatta macari kodo di hita halak Kristen, apalagi di partikiat tanah perpudion asa sudi halak Kristen marstitutu pajong joko kaporseonna nama rojahan tu pangatusion nasitong tupo dan sian hatani di mata jala ima gugut talahu madalani nguluta di akka partikian dan nilehon di mata. Sokoni marahamuna amang doho inang ruas ni Huria HKBP Pekanbaruan mula-hula tadokon sokon halak Kristen na semakin bertanggung jawab kita ikon lam takasma nian ujahan ni haporseauta asa unang be halak Kristen ruas ni Huria yanakon ni Huria holan par haporseaon marhite marnida akana masa mabige holan manangihon alai iko sahak ma tuna mengalami
manang makanguluhon haporsiaon nai. Ido asa sai mula hulak tajaha 2 Timotius 1 ayat 12 didok Apostel Paulus sahali ai hutadda do ibana nahu haporsiai. Haporsiauta abe dakkolan pada daun na sporadis be dang holan haporsiaon doho pada daun na tawarisi siat na torasta alai lobi siani ikonadonggo dihita usaha baru hita sokon halak Kristen berusaha untuk mendeskripsihon, menggobarhon haporsiauta omana huatusi marhite-hite akapo dana sitong jala idora nata ida sian bukrom hurian itu hatta bukrom 10 biddu 10 biddu ma bukrom biddu sada 110 sada sude naon menggobarhon hinarikot ni poda manang doktrin. Ido asa anong sahalak perjamita madokon bahwa bukromon memang omai nedok na magnum opus. Mulai dok rupanya magnum opus masterpiece man. Oma karya terbesar, oma kompendium, ikhtisar yang menyangkut banyak hal yang luas dan secara mendalam. Jadi sugari sekolah nuaing si Paulus di universitas omma hira disertasi nama asa sude naon gabi ujahan dungi pe biddu 12 110 ditaringoti akka si paingot akka si poda na praktis nabui ulah honota sira dutatta di bagasan ngulu si ganupari molo 10 biddu 10 sada biddu dipakai bana laho patorakon dogma doktrin poda memang macari kodon asa halak Kristen na tutu ikon marujahat di bana tu pondasi tu dasar na tutu songonima hita nang halak Kristen mamereng ngulutta di bagasan perdalanan ni haporsiauta dang lomo berohatta tutu anak kota generasi gereja masa depan marujahan tu panadaon uram-uram na sabing olan panadaon akan masa sabing olan nabi negeda sabing naing manian adong panadaon marhite-hite ujahan manang pondasi na sitong sarupa doi hamuna amang doho inang sohon natora sita kepingin hita anak-anak kita tidak tumbuh menjadi anak-anak dalam pengenalan pengertian pengetahuan yang instan yang hanya karena kebutuhan sesaat kemudian melupakan dasar-dasarnya. Alai songon halak Kristen kita idona taida nang siat turpuon dung ditaringoti Apostel Paulus songoni gajang di papar hon di mana sudah ka dasar-dasari ipe asa masuk ke mana tu poda na praktis termasuk masih haholongan unang masih gasipan wado hita pajong jokon bohado panguloyota tu panggonggomi sahat tu ngolu parhuriaon dohot akka ngolu si ganupari ayat 10 itu idok nak disi unang mabalosok kamu najat aloni najat alai rikoti hamu mana denggan di jolo ni halak saluhutna rikoti hamuma nadinggan di hati Indonesia na didokon lakukanlah apa yang baik di depan semua orang apakah yang baik apakah perbuatan yang baik ahadu ulaun nadinggan ketu tadok do ulaun nadinggan ima nasa ulaun na hobar tu lomo ni rohani de bata jala ditabahon Apostel Paulus muse sude ulaun nadinggani na luhur na bajik tu ikon marujahat doi tu haporsiaon idok Apostel Paulus sahali ai nasa naso tubuh sian haporsiaon ido dosa mana manggobarhon hajahatun jadi nasa naniulahon moloso marujahan tu haporsiaon itu adalah dosa segala sesuatu yang tidak dikerjakan berdasar iman adalah dosa jadi dada holan dorongan ni hazol maun asiroha urupakku may mana alay bana hea mangurupiau urupakku may mana adiga bebalos sonok alay lubis ya ni dilo Apostel Paulus bidu 14 ayat perpudi
ai naso tubuh sian haporseaon adalah dosa. Jadi ulaun nadinggan tentu menyangkut bagaimana kita bisa mengetahui kehendak Allah. Nadi halo mohon Tuhan debata si ulaut ta. Dada holan si ulaut ta he dohok do nang sikap ta. Dohok do pendiriat ta songon halak Kristek kita. Ikon sahat doi tuna pahobbar dirita ngolutta tulongoni rohani di mata. Ulaun nadinggan perbuatan baik. Salah satu masalah jalan diperdebatkan terus di ngulu nih halak Kristen satu tikion mulai dok nakit dison unang mabalosok kamu najat kejahatan, tetapi tetaplah lakukan yang baik. Di perdalan tiki hamu nawang doh inang adonggo di hal Kristen saya dapat mikirio naidok na problem of evil. Lama dok saya setong na buasa terjadi hajahaton di tonga-tonga ni pertibion. Adonggo barang pikiran rupanya tadi untuk problem of evil. Hajahaton ini saya setong najati saya setong na kejahatan sebenarnya itu bukanlah realitas yang kekal. Kejahatan bukanlah realitas yang kekal. Odo mangalo pikiran beberapa ugamo sama dokon bahwa sejak semula sudah ada, akan tetap ada selama dunia ini ada kebaikan dan kejahatan. Dan keduanya hitam dan putih. Yang baik dan yang jahat akan terus ada pertentangan. Molo hitam dan dokon dan realitas nama noktong anggo hajahatoni. Kejahatan adalah timbul karena kejatuhan manusia ke dalam dosa. Jadi kejatuhan manusia ke dalam dosa telah membuat realitas kejahatan nyata di dunia ini. Kejatuhan manusia ke dalam dosa telah membuat kita semakin jauh dan semakin tidak serupa dengan Tuhan Allah. Aledang dohonota kejahatan ini sebagai realitas nama noktong. Ai satu-satunya realitas nama noktong nata haporsiai holan Tuhan debatado nama ngolu sian saliling-lilingna tu saliling-lilingna. Jadi mari hiteope hita tapeop doi bahwa kejahatan sebesar apapun itu, semasif apapun pada waktunya kejahatan itu pun akan berhenti. Odo gak bisa dapur-dapur nang di kita. Molo peta adupi ketidakadilan, agaoron, halum lamon, dangadong nahot dison, termasuk kejahatan. Jadi jangan kecil hati jika amanginang kita semua merasa ditindas, kita merasa diambil hak kita, pada waktunya semua itu akan berhenti. Dang roh disaliling-liling nih. Alai kok di kita tutu buado kita manahan disaluhutna akan nama saya. Tapi ida waka nama saya di Portibion, di luar tahun, di masyarakat ta populer don waeng bah hepek kudo puasa pola horoa. Yang paling populer sekarang mungkin di Jolma kesempatan Oma membanggakan diri. Naso populer mungkin waduh kita mangulu di bagasan hasere ponderoha. Kandang populer nih. Mulai kepikiran na populer, wah itu dah. Cuma aku doho gawe anak ni singa, si habiar aku. Mebiar Jolma sudi itu kok. Daripada idok korupani halak na burju, habe dangadong marlomo-lomo tol matuho, inna. Kan odo pikiran na populer rupani nama doko seolah-olah. Pokokna boado asa mebikir halak tuho, si tangi honoton hatam, omma. Habe soon na pinangido ni turpukon, jadi paingot kita, dangadong realitas nama noktong, anggona taida di Portibion, termasuk hajahaton. Alai satu-satunya realitas nama noktong holan Tuhan debatan, termasuk nata dok dison, hajahaton nipe, datung nagabe di topa debatai, ai narosiat debata amanin natiur surya karena dinggan nama uliutus,
Ido darosya ni bana. Alai dung madebu jol matu bagasat dosa. On ma dihita problem of evil. Satu sadarion suku-suku tabuasa terus terjadi. Kejahatan, penipuan, dan lain-lain sebagainya. Itu kontak-kontak di pertiwion. Nah di pasok manang na di pasok butuhan debatadoi. Hape taboto pakorhon ni hadada buni jol matu bagasat dosa. Dohot akka implikasi na idoi. Termasuk mulai terjadi kekerasan dalam rumah tangga, terjadi pembiaran, terjadi ketidakadilan, sahid-sahid, doh akar ragam na asing. Alepos rohatta, holan Tuhan di batado nama noktong, jala ido realitas na kekal manang, na hotro di saling dilingna. Asa ulau nadinggan, sipatu paut tadi hamu na hinaholongan, pikiran nadinggan, sikap nadinggan, kehadiratan yan naing magabi pasu-pasu. Moloroh hita tu sada punguan, naing mainan hita gabi dongan marpikir. Unang gabi si pikiran. Nah padua hon, renungan di bagasan budario na manginang, secara praktis paingotok kita saluhutna, molo tugasnya halak Kristen do gabi pasu-pasu, mangaraduti akka ulau naringgan. Dipangido tong hita di ayat na mangikut, unang mahamu marlulu. Jangan kamu menuntut balas. Muluadong rasuku bangsa termasuk do Raja Yahudi. Yahudi diajarkan do rupani di padik nasida hukum nedokna mata abul mata ipon abul ipon hosa gati hosa. Jadi memang idon wang nang dikoreksi apostol Paulus alanga suani di rohani halak Kristen nasian Yahudi hukum pembalasan. Keadilan lah. Lakukanlah setimpal. Tapi justru disonakin mulai di pagi do kita maulahun nadinggan. Ingat tamu mah bahwa hak pembalasan adalah hak Tuhan Allah. Jadi unang kamu marlulu. Unang kamu menuntut balas. Jangan ada keinginan untuk menuntut balas. Niandang muraon. Holan muran makata holan segampang na dihilala tahilala mungkin nahudokon. Bagaimana kita jangan memiliki keinginan membalas. Mulu hita nian baunang nian telu hita, itu kan? Mulu bui marbalos. Apa polo tu hatta Yesus dipatuduh do tiruani. Saat tu na terpajal di bala di hopinor silang, ido hatana terus. Jala ido semangat di hita. Ali amang marpamuati maroham tu nasida. Haidak dia tu sida nani ulahon naside. Kejahatan yang berusaha kita balas dengan kejahatan hanya akan melahirkan kejahatan yang baru. Jala keinginan untuk membalas dendam, membalas melawan dokon itu adalah sebuah kepahitan hidup, sebuah kepicikan, sebuah ketiadaan kasih dan pengampunan. Mulalong halak tang mampu imana mengulahoni terus merasa di bagasa rohana menang mabalos akar pahit do yang mangina. Pahit haber nito ningulu di ketidakmampuan seseorang untuk tidak menuntut balas. Jalan nadang do halak nasongoni nasubui bana mardida adong momen adong kesempatan di bagasang huluna ikon olo mana mardame ikon olo ibana nian dang pola menuntut balas jala mangulu di bagasan pengampunan. Ima dalat talahu makkamulatehon bahwa memang iramo ti jala di pasu-pasu Tuhan debatado kita unang mahamu marlulu. Na parpudi amanginang turpuk jamita oppe paingotok kita do songon topik ni jamitaon halak natigor dia dupan di bata oddo sada na pinangido di bata ulo nga ulo hita toktong mamarangihon makanguluhon mengupayahon akan nadinggan akan nauli dugi muse olo hita mangulu di bagasan haserepo madokon holan hak ni debatado pamaloson dang hakta mambaloson itap ni ulaota mangararuti lomon ni rohani debata na batuluho lidok dison naing maniak kita mangulu di bagasan adameon ayat 10 walu lidok disi itap ni natarbaik kamu tiup hamuma dame maradupun halak saluhutna. Sedapat-dapatnya kalau hal itu bergantung kepadamu, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang.
Hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. Ahadona idok na dison amang inang. Mulai idok rupani itap ni tarbahek kamu. Manang sedapat-dapatnya. Apakah ini berarti lakukanlah, kalau enggak mampu ya apa boleh buatlah. Usaha mak. Ale mulo so tolakmu bawa non mundur maho. Manang holan upaya songoni do na idok na dison. Taingok ma amang inang. Heado idok tu hatta Yesus. Taringot tungulu na mardamion. Idok sada hatuao ni martua mahala si buat dame. Ai guaro na sida anak ni dibata. Matius 5 ayat sia. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka disebut sebagai anak-anak Allah. Mulai dipakai di son hata dame, hadameon, kedamaian, dipakai dari si hata salum, songon nata boto. Salum, mulai tadok lapatan ni damai sejahtera, damai. Hata Salomon, sasitong na manginang, boido marlapatan non aktif dan positif. Hata salum marlapatan doi aktif. Ido asa ido tu hatta Yesus martua mahala si buat dame. Dang dido tu hatta Yesus martua mahala na cinta dame. Ay holan cinta dame, makal bohot dame, aka perjahati pe lomodo rohana merdame dame mabagi tabat-taban. Aka perjahati pe lomodo rohana rupani merdame asal ma dapotan. Alai tu dang na songoni na ido na. Dakolan na makal mohon dame. Dang na holan cinta dame. Alai ikut si buat dame do. Ialah itu na hidup di Apostol Paulus itu. Sedapat-dapatnya kalau hal itu bergantung padamu. Jadi dang tu halak nasing. Dang getuk konot tarupani itu halak nasing. Bergantung tu hita doa. Itapnya terbaik kamu. Tiup hamu madame maradopun halak saluhut. Jadi aktif deban. Tahu sahahud. Maul pe ikon berusaha do kita dengan sungguh-sungguh. Waduh kita mebuan hadameon, mardame, menghadirkan suasana damai. Asik ni hata salum marlapatan doi positif. Laki ngata dokon, ai aka sulah jahato pe budu mardame-dame nasida. Tapi itu bukan dalam arti positif. Boido kita mardame tanpa harus mengobral kebenaran. Boido kita merdenggan, alai sotung dikorbankan kebenaran. Tuh mak, never mind mak, nak pola pikiri, nak hudoki, tahu sana tahu mahita. Pokoknya ulama na diho, alai nak pola gugay na diaw. Tak sokon tong. Molo positif berarti mengusahakan damai meskipun dengan susah, tapi kita bersungguh-sungguh aka kebenaran, keadilan, kejupang marhiti-hiti damai. Baunang dipaksahon. Songon hata muruk do, mula dong rupani na tua-tua saya hidup rupani. Merbedai kamu, asa mate aku. Jadi doholna mungkin sa bolus bodo atau sata hata muruk do bukan? Mula dipaksa pe perdamaian, bodo gabe semu perdamaian ni. Holan parsatokinan. Alai mula tutudo damai itu busian pengertian, jala kesadaran, aima dong marga. Yan boido marlapatan ni rupani asa gabi soso-soso tuak kaya nakon. Terus ada punguan asa toktong makanguluhon dame. Jadi marasing doisian dame mulai dipakai hata erene. Erene tonggo lapatan ni damai. Alai marlapatan doi mungkin ada situasi di dia adong gencatan senjata. Di dia adong masa jeda perang. Sokon halak partinjui. Paima masuk turun depa duahon adong gue jeda nih. Jadi jeda ditikina so martinjui na sida ima warna erene. Alai mulu hata salum situasi nama noktong na terus padorus si usaha nonton di bagasang uluto. Nangpe maoli, nangpe hacit, nangpe kon mengorbankan waktu, perasaan, doh udang hal di bagasang uluto. Dati rumah tu hatta Yesus. Jala ido hatuau dihita. Martua ma si buat dame, ai guaro na sida anak di batak. Di pasu-pasu tu hatta mahita saluhutna ruas ni huriata barang dia pe hita maringanan waing makonguluhon mangararuti aka ulau nadinggan sikap hidup yang benar, prinsip yang benar, integritas yang benar. Songoni unang marlulu, jangan
membebani hidup dengan selalu ingin menuntut balas. Karena menuntut balas adalah hak Tuhan Allah. Dan pada akhirnya hiduplah dalam perdamaian. Usahakanlah, kerjakanlah dengan segala upaya menciptakan damai melalui kata dan perbuatan. Di pasu-pasu Tuhan tabah kita saluhutna. Amin. Martangiak kita. Mauliate rohanami Tuhan. Dihatam na hutangiok kami. Arhite-hite si paingot. Asa toktok kami Tuhan mangulu di magasan na mga radoti akan adinggan. Asa unang talu kami Tuhan bidahin ni hazahatoni. Alay talu nami mahazahatoni marhite-hite aka ulaon pikiran sikap nyungulu nadinggan. Ay ido di halomohoko jala ido Tuhan di patuduhoko gabi tiruan di hami ruasmon. Say tabay haporsyan nami Tuhan. Makaporsyan jala manaddaho di bagasan ngulu namion. Iragam niya akan nahubulus hami di bagasan ngulu, di parsaoran, di tonga-tonga ni keluarga, masyarakat, dohot nang di tonga-tonga ni kuriam, say urupi mahami sa luhut na. Asa gabi halak Kristen na lamatoras na tanghami Tuhan. Di panadaon dohot di haporsyan nami. Pasu-pasu Tuhan sudi ruas ni huriam, lubobi na di bagasan, arsak ni roha nagali, natongol di bagasan perawatan, homa Tuhan, na patauhon dalam mangurupi, sudi ruas ni huriami. Saat di homa daging doho to dinami marhite-hite Kristus, Yesus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Yesus
Ruas ni hurian itu hatta na hinaolongan ni itu hatta Yesus Kristus. Ta paudu jala ta pasere maro hatta di julun itu hatta marta yang mahita. Ali Tuhan di bata Jehovah di bata amanami. Ama para siroha doho di hami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian mardonga mauliate ma di sobar rohanami ali Tuhan di bagasan berenginon. Ali liakodo petiki nauli naringgan. Jala mangulu hai marhai pason satu tikion ali Tuhan. Dida jale botohodo parpunguan nami. Tinau patu pahami ali Tuhan acara pertangyangan. Di tengah-tengah ni keluarga marhiti huria. Nunga pungu ali Tuhan. Hami dia dupamu nabadiai. Nunga taruli hami. Marhiti-hiti barita nauli. Jamita na pinasana posomi. Takasdo di pangidoho asa unang tutu talu kami binani hajahatoni alai naing matalon nami hajahatoni Tuhan di parato rohanami jol managali na terbatas do gugu nami molo sodonganamu kami manaduhoni nang margugu kami alai dongani mahami ali Tuhan. Lamarang mangalo sudina akahajahaton. Kuboto kami di tonga-tonga ni portibion. Hinaliangan ni akaragam ni akahajahaton do guru nami. Cucuk do kami ali Tuhan gali. Mabiar. Ala ni panosa ni akagalubang. Nalamang aku kami ali Tuhan. Siroham di kami. Pergugui mahami. Jala jauh-jauh do kami nang nuaing. Dijulum ali Tuhan. Nungasongon na hapusokan. Terguguk do rohani kami sudi jolma. Namangulu di sadok portibion. Naso marhaujungan dope paraluan nami. Alani akan amasa ale Tuhan. Alani akan sahit dope na. Naso mabui dope tuduk. Jala gudang do ale Tuhan dongan nami. Jadi bagasan parsahitot dope nuaing. Na tinggal di Jabu. Di rumah sakit. Tuhan, tidak doi dia rupamu, jala di boto hodo ganuk marsada-sada, surdukom matangamu naguk pasu-pasui, tua kadongan nami ali Tuhan, hodo padaoni bulun, nama daoni sahik nasida, manang nasahik dia pe ali Tuhan, tuk do huasom ugum, laho mabubut, mabuat nasa sahit, sian pamatang niak kadongan nami. Ai horo pargugu na suatu dusan. Jala para siroha. Naksudia ka keluarga na paturehon. Sai pabenge roana sida. Jala papos roana sida lian hiras ni roha. Asabui na sida di bagasan. Gugu la paturehon. Soni mali Tuhan. Anaholongi hami. Aka pangubati para medis, manang dokter pei, perawat, na manangani sudi na sahay COVID di partikyan noingon, siroham, saya pargugu na sida, pahipas daging todina, pabenge rohana sida, tutulu jadu na sida, ganup ari, harian nang borngipe, lama ngadupis sudi, dia karagam niya kasahiti. Saya totong horase na sida nang bangso negara nami, pemimpin bangso nami, presiden oleh Tuhan,
totong leo dinasida ima hahipason habisuhon terlebih male Tuhan ujalo kami do kemerdekaan papi 76 tahun bangsa negara nami Republik Indonesia nang merdeka sanggi matutu palua kami siap penjajahan nina mambai siga haporseaon pakirimon nang holong ni roa sepa tu maka hadameon sasonang kami mangulaulon nami suadong permaraan dan konami akadongan nami na pinaburu-buru ni ang alani haporseaon manang di dia pe ale Tuhan nasida di daholo le Tuhan akasitaonon akaparkilon na alani haporseaon maka tidak kongwarmu na badiai saya yang dia matutu donganamu nasida pamonangommu songon sisiammu na posom na sinurum maka tidak kongwarmu di sadok portibion siroham tatak maka dongan nami na marukil jala homan itu ama ramoton huriam di sadok portibion aina saya toktong do gudang akka hamolon si parukil honon ni huriami maka jongjok kongwarmi alai molo hojongjong laho mga pajongjokon hadameon patudukon akapangago sana buido ali Tuhan huriami totong marhadameon sonang mamuji guarmu na bedi sadok portibion simaro hamale Tuhan nang huriamon hakai pegambaron sudia karuas ni huriam sianak kana mekmet satu kana tua-tua saya horasi sudia ali Tuhan akayanakon na di bagasan pasikolanna nuay ngali Tuhan na sabudo pe tatak muka manang song dia pe metode pendidikan tunasida sa doktor di perbadiaima to dimna videi na manorusi roana sima leon habisu na bistaran na maso nasida di Tuhan di pasikolanna jaga bejolma na marguna nasea na patuguhon haforsion nasida nagabe generasi sitidangin nasida di guarmu na bide itu akari naro soni mali Tuhan dia kana kareju sai toktong ali Tuhan paso-paso mula nasida tu akana duminggat tu akari naro dia kana manu di kareju pe sai patudu hono mudalan na muli nagabe mangaleho di nasida dalam ningulu tu akka arinaro ali Tuhan. Soni masudi keluarga, saya pasu-pasu keluarga ni huriami. Saya tong tabamu aka pasu-pasu. Di tonga-tonga ni aka ulon na siganupari. Manang ni di dia pe ruas ni huriami. Mangula ulon na di Tuhan dia kana maragami. Secara kesempatan doi liakon na sida. Sayang dia malam mabawa ka pasu-pasu. Na sumurung ani Tuhan tu sudi keluarga ama ina di tonga-tonga ni keluargai sumario nak kanariko di tonga-tonga ni keluarga asiro ama di Tuhan nungabe lasrohanami di pertengahan namion saya pasada mahami di bagasan holong munabadiai saya ramoti masudi hamio di bagasa bornginon taparho masudi parmaran jala sesama dosa nami na gudangi mariti hite Kristus Yesus Tuhan siokok si palo kami jala matang namion ali Tuhan amin. Mari dehita huhut tapasahat peliata. Somoloni dok tu hata Yesus
Paujung mak pertanyaan di bagasan budarion tatang yakom ma pilihan naung tapapungon. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan dohot nasa uli basa nama uliutus. Hupasaat hani nasya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajao muri tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni si lehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rakmahita mangidohon di tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua. Lehon matuhamin salarion hanguluan siapari, sesa madosa namin songon, dido sanidongan namardosa Tuhan. Nak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay horo na punah harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon sa liling na. Amen. Say didongani asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata amatta, dohot parsaoran ni todi porbadia mahamusa luhutna. Amen. Oras mari kita saluhutna.